Abu Ammar Jununi ne diya ye paigam, Rohingya naujawan. Rahmatullah wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái aijja Uki Mong RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 8 tarík, 8 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore military torfóttun Arkanor bútore Mog bagi ókkolor gáñthir modé dhoóñr dhoóñr uottún bum ókkol, mizail ókkol maredde, ar éngila Mog bagi kessú oinno oinno zagar modé dáibolla bóliyoré rasta tuadde, iínor baabute hoiyúm bóli acá gorír. Ar éngila kessú bidecór Ruáingar bái boináindorttún hazot gólode héngila kessú hotá yó onoráre hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sáator modé Arkanor bútore din bodin ehón foijjonto hálot becá-becí gorom de, yiánolla bóliyoré Arkanor musúlman ókkol héngila kessú manúic asé dé hítara becá-becí héngila duk toflik fadde hálot loiyoré Bangladecór modé wafes aái zaibólla bóliyoré ze manúic niki kucíc goijjé dé, ar héngila bodhar modé aáiyoré sára loiyé dé táikke dé asé. Éçe bútore héngila kessú Ruáinga 120 femiliré foijjonto Mog bagiye héngila guli mari, lonca mariyóre mari félaiyé hoódde, yiánoré yó uggúar báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yar bade ziyán niki Mondu doinor din, Cílhalir modé héngila Mog ókkole becá-becí gáñthi ókkol baníyoré táikke dé, Mog ókkol ar héngila tarár fúañti laikké. Ar héçe bútore kessú Mog bagi ókkol ziín niki baáitu góille dé Mog ókkol asé dé asé, kintu héngila Mogor ziín niki Marma Samma hoó ziín niki asé, itarár maiyafuain ókkoloré yó Mog bagir torfóttun rep zulum zettót gorér, yiánor oboddac goríyoré Samma kúñi ziín asé, itará Mogor hélaf goríyoré becá-becí Mog bagi hoóde híine añárár maiyafuaindóre dúa, añára Mogor zati ói baade dúa, héngila Mog bagiye nattafaki añára murát táki dé murungoré dúa zai zulum goré dé yiánolla bóliyoré añára Arkanor bútore Mog nosai bóli hoiyóre hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki héngila Feramfuror héntu manúic ókkol aiyér dé dhálar modé 4-5 din foijjonto uáicca tirícca kessú musúlman ókkol murá bútore tágiyé dé asé, héçe héngila kessú Mog bagi ókkole ítararé maiyafuaindóre essíra gorí féle, morotfuaindóre essíra gorí féle. Uggúa Ruáinga bóinoré hítara fañs só zon maiyafuaindóre héngila Mog bagi 12 zone héngila zon foti foti héngila maiyafua híbaré zulum goijjé dé yían maiyafua híbar zubanottún añár hañsé foóñsaiyé. Maiyafua híbaré bóle héngila becá-becí zulum ottisar goittó, ar íba oboddac gorí nofaitó, héngila tará nicá faní háiyoré zai zulum goríto, ar maiyafua hítararé héngila hána fina háibar uggúa 10 minit cómoi diyé dé héçe héngila kessú maiyafuain duwá maiyafua salak, ar héntu sur goríyoré bodhar siriyóre zoñlor bútore héngila lukaiyóre aiccíl, kintu héçe bútore maiyafua hé dunuwáre ARSA torfóttun héngila lot faiyér ar ARSA ye hítararé, ítarattú hál háliyot ókkol usál loiyóre hítararé bodharottún héngila aníyoré Bangladecór modé wafes foóñsai diyé hoódde, yiáno zibá niki maiyafua baiccé híbai añár hañsé rikuwes goijjé dé, ar héngila duniyairé daháibollá fúnaibollá bóli íbattú ezazot faiyí hísaippá, íbaye añáre tulíbollá ezazot diyé dé yiánoré yó zana giyé. Tóile hongilla zulum ottisar Mog bagi ókkole añárár koumor maa bóinaindór izzot hódin loi Mog bagi ókkole kélar, aijja dinor modé añáráttun decoré wafes loibollá zetaráttu niki mone hoódde asó, onorá joldittú joldi kemor bútore zodi tuáñra racón hái hái boi táko dói tákile, añárár zibon, añárár nizor Arkar, añárár nizor otón, añárár hoborostán tuáñráttun saibólla azzú nolár néki? Ó fura koum ókkol, tuáñráre añárár torfóttun sual gorí di. Aijja ziín niki héngilla Mog bagiye Mondu Busidong hongilla zulúm gorér, Rohingya dóñr mazé ze manúic maijjé, dabbúriya hoiya siri ze manúic maijjé, Hé manúiccín tuáñra zudi tákita, Mog loi fait goittá bóli tuáñra koumor, tuáñrar nizor dec faida de, tuáñra hítara 100 aiccé, tuáñra 400-500 neile tuáñra noóile 100 moro. Honó somosya nái, ítarar belai dóro tuáñra héngilla nogorér. Tóile añárar koume gulir abas ókkol fúnile motor añárar manúic ókkol eddók mori zagói. Étolla hoóidde báiyain, becá bicí Arkanor hálot becá bicí gorom. Ar héngilla milithérir torfottún Arkanor bútore ziín néki Rohingya dongor ziyán néki gáñthi asé, ar héngilla becá bicí héngilla gáñthi ókkol, Dabburi cóo, Hoiyasíri, Busidor, Nemrem modí, ar héngilla becá bicí Tamícong, ar héngilla Uacílla farar modí, becá bicí Mog bagir gáñthi ókkol ziín bainné, iínor modí milithérir torfottún héngilla uottún dhairek filing marer, bom marer, ar héngua dhoóñr dhoóñr mizail maredde héçe Mog bagi thíki thíki maredde yiánoré yó zana giyé. Becá bicí kúci lagedé honnán, ze Mog bagi ókkolé, ze Moge néki Ruáingaré mara dára lak lak manúic áñddi ókkol duniyar muúntun daháiye, aijja é mora áñddi iín Mog bagi ókkolór musúlmane saái faredde héngilla ekkán duiyán din boddaic goró, kintu onorá ítarar mora áñddi ókkol, ítarar bafor beggúlun aái zaibou, ódode ítarar sóbi cóo aái zaibou. Ótollai milithériye ehón Arkanor bútore becadiyar hámla ókkol goríbolla bóliyoré, ar becá bicí héngilla tarár torfottún mozbutor sáte ham gorí faribólla bóli milithérir torfottún gorí aiccé dé yiáno milithérir ofísar nomaindar ekzone Thuitaror modé leikké dé héntu zana giyé. Ar yárbade Mundú ar becadiyar Rasidongor héntun dhoóñr dhoóñr nebi ókkol Busidongor éçe aáiyoré héngilla zagaré maribálla bóliyoré milithérir torfottún toiyari loiyé. Muúntu héngilla kessú onorá social midiyar modé diyán bídiyo loi faiyó, kintu héçe milithériye Mog bagiré hongilla gorí maredde, hongilla gorí lonca maredde, hongilla hátiyar bum maredde, ar héngilla onorá deikkó bídiyor modé. Ótollai héngilla ziín néki ARSAr torfottú yó Mog bagiré Bangladecór modé fargaráito nodibólla bóliyoré ARSAr torfottún héngilla bodharoré oóli laikké, kintu héçe bútore zodi Mog bagi zodi farái zodi zaibólla saádde ói tákile, hámaha ARSAr torfottún ítararé ethék goríbou, ARSAr torfottú ethék goríbou dé yiánoré héngilla kessú báiyaindór hotá mutafek añár hañsé kilíp de feçáiye, añára ciyar gorí nofarír, kiyá zeéner maincór hotá ciyar goillé koumot kom bísot fori zagói dé tálla bóliyoré añárar midiya hísafe añárar torfottú hoói didde. Kiyólla duniyar modé añárar koumoré zulúm goijjé Bormáye, Bormáye zulúm goijjé, Bormáye honó añáráre honó cánti gorí laikkíl dé noó, ze ódode Bormáye goródde, añáráre saitó bóli Bormáye mani loi faittúm. Aijja becá bicí kúci lager honnán, ziyán néki Nolboinna dua, ar héngilla Haindá fara hoóde zaga yiánor modé Mundú, ARSAye héngilla mari ekkuattát sáf fana goríyoré 147 foijjonto giya faiyé, drum ókkol faiyé, hátiyar ókkol faiyé, becá bicí 50 zonor uore foijjonto jáhannamor modé hálot bái diyé. Añárar Ruáingga ARSA Salvation Armyr ókkole becá bicí héngilla maradára goijjé dé, héngilla uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar yárbaade militériye húñciyari diyé dé, tuáñra ze zeddúr faro, eddúr tuáñra uçí zogói, tuáñra zudi uçí nozor goddé ói tákile, añára eçé bútore tuáñráre hongilla gorí maijjum de yían tuáñra táki nofaribá bóli hoiyóre. Maribó de yían Allah baade kiyó nozane, militeri ókkole becá bicí héngilla ehón Rengun modé manúic ókkolore gór duartún ziín asé iín ar héngilla ehón razdánor modé yó becá bicí hámla ókkol gorér ar militerir torfóttu mozbutor sáte becá bicí héngilla ar militerir torfóttun héngilla ziín néki Rengun modé manúic ókkol asé, ar héngilla beca diya tarár torfóttun héngilla beca bicí oparecon ókkol solaibólla bóliyoré ham ókkol gorí aiyér, ar héngilla Mandile Terauddi modé, ar Kecca modé, ziín asé fara modé, beca bicí héngilla Rasidong, Mondu, Caukte Paukte modé militerir torfóttun ziín néki zaga asé, iínor modé beca diyar hámla goríbolla kucíc gorédde, yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki Indonesiyar hókumotor torfóttun becadiyar endilla Bangladecór Prime Minister Daktor Yunus loiyóre mocuwara goijjé dé héçe bútore Ruáingar baabute zoldittú zoldi Ruáingare nizor decór modé repatriation gorí faribólla búliyóre ICJ modé kes ziyán niki bainné, yíanoré zoldittú zoldi hál goríbolla búliyóre tará dormiyanor modé mocuwara goijjé dé héntu zana giyé. Zibá niki Tiun Lain Ting hoóde, zibá niki Kanadar embasi Bangladecór modé asé, de íbar torfóttun Ruáinga zetodin foijjonto Bangladecóttun wafe repatriation gorá noza, etodin foijjonto hítararé Bangladecór modé háiddo ókkol di za foribó búli hoiyóre UN or nomaindar ekzonor hañsé sual goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Muúmikká kissú thaimor modé ziín niki Arkanottún Ruáinga ókkol aiccé dé hítararé héngilla zaga ókkol diyóre hítarar hána fina, ítarar modot gorá dibolla búliyóre UN or nomaindar ekzone héngilla zibá niki Tiribor RRC zimmadar komandar loiyóre mocuwara goijjé dé héçe bútore héngilla ziín niki tará gór-duar baní nofaré, gór-duar nofa, saman ókkol, hána fina, racon bottor ókkol dibolla búliyóre Tiribor RRC zimmadar ekzone zibá niki UN or nomaindaroré sual duwa goijjé dé héntu zana giyé. Bangladecór bordarottún ziyán niki zero point asé, yíanottú héngilla 22 zon foijjonto Ruáingaye Mog bagilla búliyóre héngilla mal saman ókkol foóñsaiyé. Ar héngilla ziín mal ókkol, sigaret ar sini ar fiñás, roón, ada, soil, tel, ítarar dúiyoré héngilla fargará dé thaimor modé Bangladeci hoggúa maincé héngilla hókumotoré dhakaiyóre ítara Bormá Mogoré héngilla mal fottor ókkol ítararé foóñsai der. Ar foóñsai der dé híta iín óilde Ruáinga, ze Moge taráre zulúm goijjé, hítara ítararé modot gorér búli hoiyóre hókumot dhakai baade ítararé zeddúr sáñza diya foré, héddúr dibo búli hoiyóre héngilla taráre hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade héngilla ziyán niki Teknafor Zadimura hoóde yíanot ekkán sor asé, héntun zibá niki Mundúr Háñcuratar uggúa ar Ferampurur sózon manúic héngilla hálor modé sórar modé báiyoré aáiyoré foóñiccé gái. Ehón ítarar maa bafor hañsé héngilla sair zonor maa baf laf faiyé, aró héngilla dui tin zonor maa baf laf nofade, yíanoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.